Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ndai anhte Luka ginwang online mungga hpe dip shapraw ya ai, muna gyit hkai hte hpung sara magam dap hpe mung chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Dai hpawt anhte chyawm gun la na matu hkyen lajang da ai mungga ga baw gaw, kamsham ai ni a magam bungli ngu ai re. Chyum daw madung hku na gaw, Daniela laika daw kaba 11 kaji 32 hpe e mahta tawn da ai re. Dai ni anhte kamsham ai ni galaw ra magam bungli gaw hpa rai ta ngu ai shaloi, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw hpa baw galaw ai, dai ni anhte hpe hpa baw galaw shangun ai ngu ai ginlam ni hpe anhte chye ra nga ga ai. Dai ni net ten hta anhte mungdan chyut shara shagu hta e majan nhpan byin rai nna, kamsham ai hpung masha ni hte rau, anhte mungchying masha ni yawng gaw grai tsang ayai taw nga ai aten ladaw rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang gaw kamsham ai ni hpe dai ni hpa galaw shangun ai ngu ai lam ni hpe mungga hte shachyaw nna myit yu ra aten rai sai kun ngu na myit dum lu hku re. Yehowa Karai Kasang shi nan mung wenyi hte seng ai lam hte majan gasat ai Yehowa Karai Kasang re hpe mu lu ai. Dai majaw shi lata la amyu masha ni hpe mung, sak hkrung lam dingyang hta majan gasat let, amyu hte mungdan hpe gaw gap shangun ai lam, Chyum mungga hta mu lu nga ai. Ndai Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw nna woi wa hkrun lam hta, Hkanan mung kaw e apyaw sha Hkanan masha ni hpe pawt kau nna wa shang sha shangun timung mai rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hkyen lajang da ai chyeju hte shanhte shang sha na mungdan a manu ni hpe e chye na na matu, hkrun lam kaw hkrai aten la nna, majan gasat let awng padang dip la shangun ai lam hpe e mu lu nga ai hku re. Dai lam gaw, dai majaw ndai Chyum laika hta e tsun da ai lam hta, dai ga shaka hpe n tara ai hku galaw ai ni gaw, shi a hkalem hkalau ai ga hkan nang nna, lam dam na mara ai. Tinang a Karai Kasang hpe dum chye ai amyu chyawm gaw, n-gun ja wa nna, amu magam galaw lu na mara ai. Daniela laika daw kaba 11 kaji 32 kaw mu lu nga hku re. Ndai Chyum laika a shingdu labau hpe yu ai shaloi, BC 603, 605 hte 603 lapran kaw e, Yuda mung hpe Yehoiakim up hkang nga ahkying aten hta, Babilon hkawhkam Nebukadneza gaw Yuda mung hpe wa gasat zing la ai ten na mabyin masa lam re hpe mu mada lu ai. Dai rai nna, ndai Chyum daw hta hpa baw ni tsun da a ta nga yang, langai ngu na hta, dai ga shaka hpe n tara ai hku galaw ai ni, Babilon hkawhkam Nebukadneza gaw pe 90 tsaw ai ja hte galaw sumla hpe galaw nna, mungdan masha ni hpe nawku shangun ai lam hpe mu lu ai. Yuda mung hpe zing madu la nna, bawng masha ni hpe woi wa lam hta, Daniela hte shi a manaw manang ni lawm wa hpe mu lu ai. Shanhte a matu manghkang gaw, Karai Kasang ga shaka tawn da ai tara hpe tawt lai shangun ai Nebukadneza hkawhkam, ndai ja sumla kaba hpe mungdan ting n naw n mai re nna, nawku shangun ai manghkang rai nga ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 20 kaji 3 hta, ngai hta kaga Karai Kasang shachye hpe hkum naw hkum ku et nga nna tsun da ai ga shaka hpe e, Daniela hte shi a manaw manang ni gaw ndai hpe n tawt lai na matu, Nebukadneza naw shangun ai sumla hpe tsep kawp n naw ai hpe mu mada lu hku re. Tara Jahprang laika daw kaba 28 kaji 64 hte 69 lapran kaw yu ai shaloi, Karai Kasang a ga shaka hpe tawt lai ai ni a hpang jahtum na mahtai lam ni hpe asan sha htawng madun da lam mu lu nga hku re. Lahkawng, shi a hkalem hkalau ai ga hkan nang nna lam dam na mara ai. Shi ngu gaw anhte Satan hpe tsun ai rai nga ai. 2 Korinhtu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 11 kaji 3 hta, rai timung, lapu gaw shi a hkalem ai hte Ewa hpe lau la kau wu ai zawn, Hkristu a san seng ai hte chyoi pra ai lam hpe kau da hkra, nanhte a myit mang hten na hpe ngai tsang nga nngai, nga nna tsun ai. Shawng ningnan, Satan a hkalem hkalau ai lam hta e hkrat sum mat wa ai gaw, Adam hte Ewa rai nga ma li ai. Dai ni, kadai rai timung, mungkan a pyaw hpa len hpa hta hkan nang ai ni rai yang gaw, ndai hkalem hkalau ai lam hta hkrat sum mat wa na, lam dam mat wa na rai nga ai. Masum ngu na hta, tinang a Karai Kasang hpe dum chye ai wa, Yawshu gaw, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, ngu nna tsun wu ai. Yawshu laika daw kaba 24 kaji 15 bi hta tsun nga hku re. Karai Kasang hpe aten shagu hta kamhpa manoi manat ai wa rai nga ai. Dai majaw, mali ngu na hta n-gun ja wa nna, amu magam galaw lu na re, nga tsun ai. Ndai Yawshu gaw Karai Kasang hpe ten shagu hta kamhpa ai, manoi manat nga wa re ai majaw gaw, Yerihko mare hpe sanit ya hpa laknak n lang ai sha, hkawm shinggrup nna, mare punghku gaw run agrawp mat wa ai hte shanhte apyaw angawn sha dang manga la lu ai lam rai nga ai. Ndai gaw Yehowa hpe kamhpa manoi manat ai majaw, n-gun ja wa nna galaw lu ai lam sakse langai, law law kaw na langai rai nga ai. Daniela hpe yu ai shaloi, Karai Kasang gaw shi hte shi a manang ni hpe Karai Kasang hkye shalawt la na re ngu nna, tsep kawp kamsham ai myit hte, Nebukadneza galaw ai ja sumla hpe tsep kawp n nawku ai majaw, hpang jahtum, Nebukadneza hkawhkam wa mahtang, Daniela hpe nawku ai de du mat wa ai lam mu lu ai hku re. Daniela laika daw kaba 2 kaji 46 hta mu lu nga ai. Dai majaw, Daniela manaw manang ni marai masum hpe grung ai wan hta kabai bang timung, tara singawng ni mung n hkru ai sha bai lawt wa lu ai lam mu lu ai. Daniela hpe hkanghkyi lawng hta kabai bang timung, apyaw sha bai pru wa lu ai gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai majaw rai nga ai, n-gun ja wa ai lam rai nga ai. Ginchyum ai hku na yu ga nga jang, ya ten anhte hkrum hkra nga ai ndai lam ni gaw, Karai Kasang a ga shaka hpe n tara ai hku tawt lai nga ai uhpung uhpawng ni a majaw, dai ni anhte hkrum hkra nga ai mayak manghkang ni law law anhte mu lu nga ga ai re. Daniela zawn akyu hpyi nna Yawshu zawn Karai Kasang hpe chye ai rai yang, n-gun ja wa nna yawng hpe woi awn ai amyu anhte byin tai wa na ga ai. Ya tatut mung anhte ndai zawn rai nna woi awn nga ai aten ladaw rai nga ma li ai. Yawshu a kyin-yu manang ni zawn rai nna, hpyen wa hpe mu nna myit daw mat ai ni n re sha, Yawshu hte Kalep zawn rai nna, ndai mungdan gaw anhte hpe Karai Kasang ap tawn da sai, ngu nna hkam la let anhte shawng lam de shakut ra nga ga ai. Yesu nan mung, gaja wa nan ndai majan gasat nna amyu hte mungdan hpe gaw kap ai sakse ni law law anhte mungga hta mu lu nga hku re. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni yawng mung, laknak hpai hku gasat ai ni nga zawn, laknak n hpai hku na anhte gasat da lu ai wenyi lam hta anhte majan gasat na lam ni law law nga hpe anhte dum hprang rai nna, shawng lam de anhte myit dating, myit nden shaja let, shawng lam de grau nna gasat let, anhte amyu hte mungdan hpe gaw kap sa wa ga, ngu nna kamsham ai ni a magam bungli ngu ai ga baw hte ndai mungga hpe hpungdim dat nngai law. Yawng hpe chyeju kaba sai.